Hello friends, henjan ago? Aja gorong tumi bekkune gom ago, te muiyo gom agong. Te balok din olo mui video no banangotte, te hothat gurinei mui aro ekko nuo video loi tomare dega olungi. Te aja gorong tomar ei video ektal gurinei interest lagibo, gom lagibo. Te senotte judi interest lagede, gom lagede oi, tumi hamakkai ei video bo full session seba. Te tumi do hobor po Nunsurit je amar ekko Biju festival, Biju Miloni soler. Ei senotte mui ecchong se Biju Miloni soba sebatte. Te Biju Miloni iyot hi hi baneyon, hi hi decorate gocchon, mui tomare sini goda degam. Begottun age mui tomare ek durottun degang, hanne gurinei sajeyon. Te tumi degor. Ibe je baneyon, ibe bile honne Bobo Chokro gurinei hon. Ami bege hobor pei, ek dagi hobor no pan obol. Te bek bage jo hobor po. Te mui tomare degang. So, hudukkun manuj bojibatte chair padi toyon. Ekbar dol gurinei baneyon. Mor do enejo mo torobottun je bohut ektal gurinei dol pangor, hintu tumi dol peba no peba hobor no pang. Te tumi hoito ek dagi hoi paror, mui hitte Chakmadi banangor. Mui jekkene Hindi di banei dung, sekkene more emon se gurinei bad comment mari dak, hi hi comment maron, nije tumiyo mo video judi sode oi, tumi degi paro, degok, video gunot comment ani, hanne guri comment goron. Senotte mui tensionot thebar no sang, bhei bon lok, mui tomare o tension didung no sang, te senotte mui ebare Chakmadi bana docchong video, te tomar ebare mone gorong, aja gorong interest lagibo, more jo tumi ebare support guriba mone gorong. Te doye gurinei tumi ekka support goro, mui nuo nuo creator, nuo nuo video baneye, sette support sang tomattun. Te ekkunu je mui tomare durottun degilung, aro mui tomare degem mui ekkore hai jeinei je hanjen dege hayot. Te tumi sei paro aro bhei bon lok, bap-bei ma-bon lok, hanjen dege hayot. Ibet sode sot chair pade toyon. Bohut bor obo sobabo. Te ubot bek jukkurani bojadondoi tumi degor. Te actually mui aro sobse gom lagede ole ama gorani hanne hanne seni. Agendi jani nahi gor elo seni goda baneyon sanne gurinei. Iyen ole ulon salan. Hintu temporary te emergency te banei peyon na, sedok dol noi. Oh, pejangan dol guri baneyon. Ekdom aram obode iyot tade. Ibe alchina baneyon. Esen guri baneyon. Indiyo banei don, sanne hote tobar iye. Dol guri baneyon. Ek pagor de moi. Brand guri saba jai, sagile brand guri saba jai. Te bebon lok ami bege hobor pedi hi, ami monot udilego adamot teleyo amar ibeni main jinis lagede hi. Hadi, dal gaj, ei te doba dibaj. Ibeni amar main important lage, nole bhatto ranode amar osubide oi. Thik age? Te ibet ikko baney toyon aro dal gaj, ei temporary te dol guri baney no paron. Hintu permanent ole do bege hobor pei, permanent ole ekdom gome gurinei bana jade, ekke bebicche gurinei. Te mor plan de hi, ibet hi age, hi nei, mui tomare goda degei dim. Sette mui tomare goda degangor bebon lok. Te aja gorong tomar hamakkai gurinei gom lagibo. Te judi gom lagede oi, tumi subscribe gorana hamakkai puri no pellogoi. Te video bo like guriba ar ekkan dol gurinei comment guriba. Te itturone mo video ibet ending gurim, milibong aro next video.